kami kan test zinga mi papat. Question number 6 sa mi pa. Test question number 6. Integration of tan cos inverse of x by root 1 minus x squared on the tan. Tan cos inverse x by root 1 minus x squared. Video cos inverse differentiate on h of theta. Iti to clear to along the tan. Let cos inverse of x is equal to t. He here and z kanga pagasus answer aton tel ngay toran here. He differentiate to an cos inverse minus in it. Root over 1 minus x squared dx is dt. Patang to 1 dx by root 1 minus x squared minus it again on tel value bangin lela may son pay don tan minus dt ni don tan. It's one I is equal to integration of tan the t alone yeah tan t maybe 1 by root 1 minus x squared dx on minus dt is it minus dt alone tan. It's on minus e let's go theta integration of tan t integration of tan t can you integration of tan t ka integration of tan x integration of tan x so log sec x mo illusion minus log cos x kan mang thei bok kan ti khanita video basa kan da to log sec x mo log cos x minus log cos x cos man kan chon minus cos ka mang lang chon ol sam zo ka maro chu hi kan mang chen ngo log sec x a thei ve ve thori log cos poi mang thaya hi mang la ol sam zo ka maro chu har sa jok sec kan mang chen ka chu nang mani ni ron ti ve don ne log cos man na ka it's one minus integration of integration kan da bawa log sec x sec t plus c kina t kha ni ye tuk kan ti chuan t2 cos inverse lo ni ta sec cos inverse of x plus c ni ta ni sec cos inverse x hian ni ye tuk liang ti kha kan nen liang ai ta relations and function akan inverse trigonometry akan inverse trigonometry akan sec le cos inverse ta hianin hei ta hian sec nei ta tan cos inverse nei ta cos inverse is sec ai kha ka ngai ni sec inverse ni turin sec inverse x chu x ni mai ta sec inverse x chu x chuan hemi cos inverse is sec ai kha ka ngai ta iting ye chu kan ti ta ka relation formula kan nei chu properties of inverse trigonometry akan cos inverse of x chu sec inverse ai kha chuan cos le sec kha chu inverse proportional ni ta cos inverse of x to sec inverse of 1 by x a reciprocal in a caldon cos inverse x to sec inverse x then it's one sec inverse of x to cos inverse 1 by x hey tilai hi na siam zel to second is only tan sec inverse ha in ngai siam ngai ta chane cos inverse hi second is ya sec inverse ai siam chuan he x 1 by x and ten ta ngai ta cos inverse plus sec inverse is x 1 by x. So sec inverse so now we can say ang alak kay kanita equal to minus log yan hemi log po so 1 by x log 1 by x kanita log 1 by x so log 1 minus log x plus c so so log a by b kan log a by b so log a minus log b ang kanta log 1 kan in 0 tuk ta log 1 in 0 tuk chuan he minus c plus 0 ko chu zakher hai log x plus c so log x plus c lo ni tan chu integration of tan cos inverse x by root 1 minus x squared so log x plus c integration by substitution yo kan chunzo na by substitution akanin jitu mangin kan chen to integration of f dash x by
fx กันเนี่ยหน่วย differentiate จงชัวร์ว่า denominator differentiate จงชัวร์อันนี้น่าจะว่า integration of fx to the power n f dash x กันที่ตาwhole thing power ชัวร์ก็มี differentiate ค่าในชัวร์ตัวนี้และดังเลยจวน g fx f dash x dx กันที่ตาจวนให้มีบากเดียนกันเดียวเป็นเลดอนตาจู่ตัวนั้นจวน integration of sin power nx เด cos power nx ที่กัน0นะที่กันเนี่ยนะบาก integration of sin ax cos bx สังสีว่าให้เตียนสีกันเนี่ยมันบอกมาเดให้มีบาก integration of sin power nx cos power nx ให้มีปฐุมที่ไว้นะจน0กันตรงโดนนี่ที่จวน integration by substitution ชูให้มีจีน่าเห็นอาจจะเห็นงามาโรจู next class เคลมาเนี่ยนี่ miscellaneous type ฟังเดียวว่า case รันปานในระหว่างที่เคลมาจงกันที่เป็นเลยนะที่จวน by substitution จะกันจะว่า substitution จะ special integrals substitution อันเดียวทุกกันเนี่ยสู้เลยโดนนี่ integration ที่ทำเลี้ยมเราว่าเจอตัวเรามาโรจูอัตไตปังไอเทียมังไงมั่วไตพร้อมฟังค่ะ integral of the form integration of the form integration of sin power nx เด cos power nx dx นี่สิว่า integration of the form integration of sin power nx cos power nx integration อาคาร integration of sin x อีเดียตัว integration of sin x to minus cos x plus c กันติด integration of cos x to sin x plus c กันติดบอกตา integration of tan x ค่ะ log sec x กันติด integration of cot x ค่ะ log sin x plus c กันติด integration of sec x ค่ะ log sec x plus tan x กันติดตัวบุก integration of cosec x to log cosec x minus cot x เป็นที่กันในตัวนี้power 1 จิ้มเขาจะกัน integrate ให้ตัวกันอีกจุดเลย tan power 1 sin power 1 cos power 1 tan power 1 cot power 1 sec power 1 cosec power 1 power 1เขาจะกัน integrate ให้ตัวกันอีก formula กันในเวกตัว in power 2 power 2nga integrate ให้กันในตัวจะจู tan square x กัน integrate ให้ตัวนั้นtan square x จู integrate ตัวนี้ cot square x ค่ะ integrate ตัวนี้ sec square x จู direct กันในสาตา integration of sec square x dx จู tan x อันนี้ไม่ตาถึงที่ส่วน cosec square x จู minus cot x อันนี้ไม่ตาถึงที่ส่วน tan square ก็ให้มี sec square ปังตานี่ sec square x minus 1 in จุกเสียบตัวกันติดตาถึงที่ส่วน cot square พอ cosec square x minus 1 เสียบตัวกันติดตาแต่ส่วนให้เราวิ square ส่วนกันติดตาอันติดตาอามาเราจู sin square ที่กัน integrate ให้ตลอดนี้กันไล่ integrate ให้เรา cos square พอกันไล่ integrate ให้เรานี้sin square และ cos square ที่มีนี่เวดอนก็ขัดตัวนะกันเห็นตัวเราส่วนในตานี้จู tan square กัน integrate ให้ตัว cot square sec square cosec square กันที่ยา sin square และ cos square ที่มีกันที่ยังที่กันเห็นในตัวนี้เนี่ยที่ส่วน integration of sin power nx cos power nx กันที่ส่วนถ้าเห็นเอง cos power nx ที่เวลาเนาะเห็นค่ะอภิกิน2และ4เจ้ากันในเรื่องว่า2 and 4เห็นค่ะ2และ4ผมจะจู integration of sin square x สังสีเต integrate ตั้งแต่ cos square x สังสีเตและ sin power 4ที่เงี้ยยัง cos power 4ที่เงี้ยยังข้ามีค่ะคะแนนตัวส่วนต่างเป็นสิ่งที่เรา power 2และ power 4 บิตเจ้าแต่ยังคะแนนตรงนี้ข้าอัตไตปังเอาไปเทียบมากันที่ค่ะ
le hemi shetur chuan formula kan shet masakangai ta formula sin to power 2 ang kan integrate hilo kan tika power 2 integrate tur chuan sin ka power 1 a chau formula kan la nei wangin sin power 2 chu power 1 a kan la thak angai ta ni tinge ni ta number 1 sin square x ni nge tu kam le sin square x sin square x yung formula tanga kan ngi ti kan na 1 minus cos 2x ha 2 sin square x tangin kan data 1 minus cos 2 chu 2 sin square x isan tangin sin square x so nge tuk ta kam sin square x mi 2 hi le la mai son thai chuan 1 by 2 1 minus cos 2x hi nei don isan sin square x so half into 1 minus cos 2x tin alo ta kemche chuan cos square x kan ti chu nge ni da cos square x 1 plus cos 2x tanga chu kania 2 cos square x along ita and its on cos square x so 1 by 2 1 plus cos 2x 1 by 2 1 plus cos 2x kakha formula kan man to ra te chom ni pa chu sin square x the cos square x integrate tur chuan kem formula kan kan mo zero le question kan ma integration of sin square x integrate on Thailand. Integration of sin square x. Tuna kan salita kan khan sin square x to half into 1 minus cos 2x kan kita formula. Sin square x to half into 1 minus cos 2 power 1 akan nakhan power 2 no cos power 1. 1 by 2 hitu constant niya. 1 minus cos 2x ka frangin kan integrate on. 1 by 2 ka integration to na. This one integrate to 1 integrate so integration of 1 to dx din anime. Oh, 1 to dx. Integration of dx to x. Integration of cos to sin 2x. Amaro to x bula 2 om vangin kan divide to kan tika. X coefficient kan divide cell to ran. Plus c. Integration of lo kan c da cell to kan tia. 1 by 2 multiply la x by 2 minus 1 by 2 3 multiply la sin 2x by 4 plus c. Kaka formula value kan din sulitan. Ito na ang cos square 4x ang tilo integrate on tilo no. Cos square 4x cos square x ito naman yung tilo. Ito nga kan tita kan cos square 4x. Cos square hi kan theta ni meta cos square formula kan na yan so cos square x so half into 1 plus cos 2x tilo nita. Om se so hemi x ani so an angle ka tilai at 2 times in increase ta ni. Tilai om apiang ka 2 multiply to tinani so 2x. Ito na cos square 3x daw nita sila. Cos square 3x and is 1 by 2 1 plus cos tilai om hit 2 ay multiply so 2 3 to 6 6x daw nito. Cos square 3x and is 1 3x at 2 ni multiply nga 6x daw niya. Kasi santan 4x nita formula man so half into 1 plus cos 2 ni multiply don ta 4x at 2 multiply so 8x tinalaw nito. Half into 1 plus cos 8x dx. It's on in 1 by 2 constant na chokla 1 integrates 1x plus cos integrates 1 sin 8x 8x and is on x coefficient 8 can divide niya by 8 plus c so 1 by 2 ni multiply tala x by 2 plus sin 8x by 2 into 8 so 16 plus c sin 8x by 16 plus c kan dita nito kapag kaldan sunod Ganito tiyan yan. Tingnan tingnan 4x sa tangin 8x sa rondita. Perfecto ra. It's one question dang liya. Kaya masabi dito kakantal liya. Sin power 4x akal sila. Cos power 4x na rondita liya. Sin power 4x ka ng titsuan. So that lang person name equal he in some Brazilian equal zone as C equal it mangle program ya. Mara so katilang space kan uya bangin tilang may kasi Integration of sin power 4 to power 2 chin ka kan integrate he ni ta sin so on. So bangin sin power 4 to sin square x square ni siya
sin square x square ที่ส่วนเหตุ sin square x สี่ formula กันในตาขังขาน sin square so half into 1 minus cos 2x ที่เราในตาส่วนตัน square เราตอน sin square so half into 1 minus cos 2x dx เราเนี่ยที่ส่วน 1 by 2 square 1 by 2 square so 1 by 4 ในตาแต่ยัน 1 minus cos 2x whole thing square ในโดนเลยเนาะ 1 by 4 integration พอในหลักสูตรกันว่า integration of แต่ยัน a minus b whole thing square ใน expand a minus b whole thing square expand ส่วน a square minus 2 ab to cos 2x ในเมีย plus cos square 2x แต่ยัน cos square 2x cos square square นั่นเองเลยตานี่ cos square square นี่ช่วงก็จะติดทักสัดตัวนี่power 1ตัวป่าวฉันเอาบ้าจุส่วนเหตุ cos square ที่ formula กันมั่งเลยit's 1 by 4 integration of 1 minus 2 cos 2x plus cos square 2 half into cos square x formula cos square x so half into 1 plus cos 2x นี่กัน half into 1 plus cos 2x กัน x กับ 2x นี่ที่ไล่มีเพียงกับ2กับ multiply ตัวกันเพียง 2x นี่ส่วน2 into 2x so 4x 2x ค่ะ 4x เราไม่ต้อง angle กับ2 into multiply it's 1 is equal to ตั้งกัน integrate ตัว 1 by 4 นี่นะmultiply นี่ integrate เฮีย cos power 1 integrate เฮีย 1 integrate เฮีย cos power 1 integrate เฮียตัวนี้y integrate เฮียตาก็ปังกัน integrate integration of 1 to x นี่ไม่ตา minus 2 integration of cos ก็ to sin นี่นะ sin 2x อันนี้ส่วน coefficient x coefficient 2 divide ต่างหากplus 1 by 2 integration of 1 to ด้วยนั่นกันชื่อสมมติ 1 by 2 integration of 1 to x plus integration of cos to sin นั้น 4x อันนี้ส่วนด้วย4มาสิcos integrate sin 4x อันนี้วางin x coefficient 4 in divide ต่างหากที่ส่วนแต่ยังนี้จูเลยจูกันเสร็จแล้ว1 by 4 x minus นั้น sin 2x เท่าไหร่เนี่ย sin 2x 1 by 2 ใน x multiply ละ x by 2 ทีนะ plus นั้น sin 4x by 2 in 4 multiply ส่วน8 1 by 2 in x multiply x by 2 1 by 2 in sin 4x by 4 so by 8ทีนะ plus c ที่ส่วนแต่ยังนี้ x power 1ลงนะเว้ยที่ x เลย x by 2 ที่ x power 1เว้ยนี่วางinที่ plus ที่กันx plus x by 2 so LCM 2เนี่ย 2 in 1 multiply like 2 plus 1 so 3x 3x by 2 x เลย x plus x by 3 multiply to 1 3x by 2นี่นะส่วน minus sin 2x plus sin 4x by 8 plus c ที่ส่วนtan 1 by 4 นี่ multiply ละ 3x by 8 4 in 2 multiply minus sin 2x by 4 multiply plus sin 4x by 4 into 8 so 32 plus c answer so 3x by 8 minus sin 2x by 4 plus sin 4x by 32 plus c อันที่เทียมว่า power 4 อันนี้ส่วน square square เสียงตัว square square ส่วนนี้ที่ไล่ power 2 sin square อันนี้ส่วน formula half into 1 minus cos นี่ส่วนกับ formula แค่บางตาที่ไล่เนี่ย minus b whole thing square นี่ expand เลยให้ตั้ง square ลงเลยเจ้าบางอย่างนี้ formula มันได้ไงกัน cos square so half into 1 plus cos 2x formula มันที่ส่วน integrate ที่ได้ก็เราเนี่ยตา power 1 ได้ cos power 1เราเนี่ยตัว integrate ตาบางทีจะ simplify ตาไงอย่างคันนี้ตรงนี้ที่ข้าง cos square cos power 4x อันที่เต้ cos power 4 2x อันที่ textbook คัน example exercise สักคันของตาทั้งที่แค่ตรงที่เต้นะเนี่ยที่ส่วน next exercise next type กัน
Integration of the form integration of sin ax cos bx kan tiang chi te cos ax cos bx kan tiang chi mo sin le cos in multiply mo cos le cos mo sin le mo cos le sin mo ka tiang chi in multiply ang chi kan chi li mai ong thi dong chu formula man ngai donตัวนั้นเห็นส่วน sin เล cos in multiply เนาะ a เล x อันนี้ power อมดอนโลนี่เป็นส่วน cos power เข้าอมดอนโลนี่ax ก็ช่วย angle นี่ตาที่ส่วน formula ส่วน number 1อ่ะจู sin a cos b class 11นี่เจอตัวจู sin a cos b ค่ะ sin a plus b plus sin a minus b sin a plus b plus sin a minus b เลย number 2อ่ะจู cos a sin b จู sin a plus b minus sin a minus b จากที่นี่ให้ sin เล cos ให้กบชวน sin เล cos sin plus sin cos สัมพัทธ์โจก็ cos เล sin นี่เท่า sin เล cos กบเท่าว่า cos สัมพัทธ์โจส่วน sin minus ส่วนกระดังลำนาฬิกา number 3อ่ะชวนจู cos a cos b cos เวกบเวทงตาเลย cos อีนังอันนี้ชวน multiplication cos อ่ะชวน cos เวรุ่นชวนกัน cos a plus b plus cos a minus b cos a plus b plus cos a minus b number 4อ่ะชวน2 sin a sin b cos เลย cos sin เลย sin multiply cos เว multiply ส่วน cos plus cos sin เลย sin multiply อ่ะชวน cos เวเท่านี้ก็ไม่รู้จู a minus b อ่ะภาษาโจกันดังจงอ่ะพันชวน a plus b ภาษาโจนี่ว่าแต่ a minus b มันเด็กกันนี่ sin เลย sin อ่ะส่วน cos minus cos cos เลย cos อ่ะส่วน cos plus cos sin into cos อ่ะ sin plus sin เลย cos into sin cos เลย sin in multiply นะส่วน sin เลยเวสแล้วเนี่ยบาร์กันส่วน cos cos ที่กันมันตัวส่วนต่างเนี่ย problem มันเช่นนั้นformula ที่เทียมหาเซลตัวนี้เช็คข้อมูลตัวนี้เทียมหาเซลตัว formula เทียมหาสันนี่หรือว่าจุงลำเนี่ยข้านี่ไงดังลำน่ะมามีที่นี่ไงดังลำน่ะที่ก็เสียตัวนี้ดังลำน่ะจังเซลข้านี่เสียตัวนี้นี่หรือว่าอักบาร์ว่าสังไตปะใบหัดอินตุ่มส่วนอินหุ่นเละทักอินเซงคลอนไม่เมื่อสุบังอินใบหัดบอลบอลไงล่ะวะให้มีเหตุที่มีรองกันดังลำน่ะเฮียงดังอ่ะดังอะไรสุนิเสียงที่ไงแต่นั่นนี่สิเราเตียงโซ่ก็จะไล่เข้าไปอะไรเล็กไอ้ที่นั่นอ่ะ integration of sin 3x cos 4x อันที่เราไม่ตั้งเสร็จ sin 3x cos 4x ให้กัน a จุดนี้ไม่ตั้งให้กัน a นี่ไม่ให้กัน b ค่านี่ไม่ตั้งอามาเราจู sin เล cos สักคันจูให้ sin ภาษาโจกับจู sin a cos b อ่ะจวน sin a plus b plus sin a minus b นี่ตาแต่เช่นนี้ a minus b 3x minus 4x 4ข้าเหลี่ยมจอกเสีย3 minus 4อ่ะจน minus จวบโดนตาจนมีทุกปุ่มเปิลกันดูตรงนั้นจนมีปุ่มเปิลตัวจนเอง cos 4x กันเรียกภาษา sin 3x angle เหลี่ยมจอก 4x angle เหลี่ยมจอกกันในบางอิน cos 4x เรียกภาษา 3x angle เตจอกกันในบางอินเรียกมันตรงนั้นทีนอับมาอย่างนี้จูกันในเซลล์จู cos a sin bมาจูกันในเซลล์แต่จูในตัวเองตั้งจูดาตาละจูกันเซลล์ตัวกัน1 by จูไม่ได้ที่จนในจู cos a sin b ที่นั่นเราไม่ต้องแต่จู cos a sin b จู sin a plus b minus sin a minus b นี่ตาถ้า formula ก็มันต้องตั้ง1 by 2 integration of
integrate kan la integrate lo ni formula kan mang don chau ti lai chunga 2 cos a sin b chu sin a plus b kan a chu 4x b chu 3x minus sin a minus b chu 4x minus 3x dx. This one 1 by 2 integration of sin he 4x plus 3x to 7x minus sin 4x minus 3x to x. So I integrate on the 1 by 2 integration of sin 2 minus cos 7x and each one x coefficient 7 in divide integration of sin 2 minus cos and yeah minus then plus integration of sin minus and divide minus then plus this one 1 by 2 in multiply minus cos 7x by 2 into 7 ka 14 along there plus cos x by 2 plus cancel so ni mai zero rule question na chok zau zau ni atiang chi I is equal to integration of cos 2x cos 4x cos 6x dx ni ta sila tumlai ni ta ni so cos 2x cos 4x cos 6x dx pani kan la khom kan la big phot formula ka pani sau man thena ka kan ne cos 2x le cos 4x kan la chuan cos 4x hi 4x angle lian zo kan vai kan zet sa cos 2x ti chuan ma 2 mai kan ti khani ta 2 kan da ga ti chuan khami 2 kan sel to ren 1 by 2 kan da into cos 6x dx ti chuan hi half into integration of 2 cos a cos b 2 cos a cos b kha formula kan nei chu cos a plus b plus cos a minus b tinita cos a plus b chu 4x plus 2x direct log na 4x plus 2x plus cos 4x minus 2x into cos 6x. It's 1 by 2 integration of cos tahian 4x plus 2x to 6x alone yeah cos 4x minus 2x to 2x then cos 6x dx so on cos 6x here you can multiply it on the hemi cos 6x I multiply to 1 cos 6 le cos 6 to cos square 6x dinalo nita cos 6x into cos 6x to cos square 6x plus cos 2x le cos 6 multiply to 1 cos 6x into cos 2x angle so multiply lo by contain multiply to dx second data ta hian power 2 rom lang le ta ni power 2 chu tu na kan ti so chau kha le ta cos square so in ti to le te kha kan ne ngai le ta ni cos square a chuan in formula ne chu half into 1 plus cos 2x asiam to ti kha ni ta cos square chu kha kan bang le 1 by 2 integration of half into h2 1 plus cos 2x and isn't tilaya 6x ka 2 multiply to kan ta 2 into 6 to 12x lo ni don ta it's 1 plus hi 2 ko ta po hian in 2 kan ma mo le ta ni cos 6x cos 2x to 2 kan da nga tilaya kan tian se hian so 2 da tur chuan cancel to tur by 2 nga ya hi 2 ni multiply chuan cos 6x cos 2x yeah ikhan ta kan ne chu ta ni chu ta hian cos 2x cos 4x cos 6x pathum lai oma enge mo ver patni kha ila phota cos 6 kan da chuang so ni mi patni hi formula pa ngai kan tiang kan tia 2 in kan multiply ya eron choka this one cos 6 khan in I can multiply lut le ta ni this one cos square on chok ta kan cos 6 into cos 2 cos square so formula ma kan zir to 1 by 2 1 plus cos 2x 6 to 2 multiplies on 12 ti khan power 1 ani ta tila hi formula mana ngai le ta ri chon ta hian in hi 1 by 2 ne tan 1 by 2 hi mi pum tram kha tan in pum tram kha 1 by 2 hi common ni la chok don le ta chom lam pang rap le la ti chuan 1 by 2 into 1 by 2 mi le mi changin common la la
integration of it to 1 plus cos 12x around, yeah? Plus. Tila hit 2 cos A, cos B. 2 cos A, cos B formula. Mangla, cos A, cos B to cos A plus B, 6x plus 2x. So now hit 2 cos A, cos B to cos A plus B plus cos A minus B, 6x minus 2x. dx around the time. It's 1 by 3 into 1 by 2 to 1 by 4. Integration of multiplying 1 plus cos 12x plus 6x plus 2x to 8x plus cos 6x minus 2x to 4x dx. We can integrate it. He integrates 1 by 4. Integration of 1 to x and beta. Integration of cos 2 plus sine 12x by 12. Plus integration of cos 2 sine 8x by 8 plus integration of cos cosine 4x by 4 plus so 1 by 4 it can multiply luôn dễ data 1 by 4 in multiply la 1 by 4 into x by 4 plus sine 12x by 4 into 12 so 48 plus sine 8x by 4 into 8 to 32 sine 4x by 4 into 4 to 16. Integral of the form. Integration of the form. Integration of sine power mx. Cos power mx. Tunun ma kan zirtian ang hafet polo toro. Tuna chon sine le cos kan power around the tongani. Echina me kan chon power kan ni. Ax bx ni ka angle ni ka mani kan chon. 4x te 3x te tuna chon power kan ni don. Rules rules kan ni don ta. Number 1 chon if any power is here in console dana kadang lang mai ta. If n is even. N ka even ani chon om se sin power ka even ani don tin ani. He even ve ve ning ai lo sin square cos power 4 ang chi even ve ve ning ai don lo pakat even ani chon pakat otan ngai ngai don ani. Even ve ve ang chi ka kan zir lai chunga tel ri lo ti set tur ani. Kan zir phak lo. Kan solve thai lo ani so kan zir chen atang mo. Chu wangi pakat even pakat ote mo od ve ve mo chau ni tur ani. N ka even ani chuan until nan sin square x cos power 3x ang tel ni ta sela. N zo ka even sin power ka even ani chuan e sin hi t tuk tir nge nge thei lo ni mai. Put sin x is equal to t. Sin x ka t kan tuk tira. Chuan number 2 Tiang chi chuan m ka even ani chuan cos zo ka even ani chuan until nan sin cube x cos power 4x ang chi tel ni ta sela hai. Cos zo ka even power ani ta cos x ka t kan tuk tira. Even kan tu ze la ta. Cos x put cos x is equal to t. Even kan tu ze la ka t tuk tir tu ani. Number 3 chuan if mn nr both odd. M le n ka odd ve ve lo ni ta sen tin ai 5 lo ni ta sela. Odd ve ve ni chuan kan kluk tir thei ve ve ti a khan amaro chu sang zo ki ti dan thunga chun man tur ani. A chon ob zok do na. Odd ve ve ni chuan sin zo po ti kluk tir thei cos po kluk tir thei a choga kha chu sin ni kluk tir chuan an sara khan sin ni nei do na cos kluk tir chuan an sara cos kha khani mei ta ba ba. Ke ma dang lam nom chong lo. Integration has one answer, but it's from we can put any sin x equal to t or cos x is equal to t. Sin x cut t can fluctuate, cos x pot t can fluctuate. Quite zog po cut so one number 4. So one if n is radical,
anyone m le m khoi mo jok jok kha radical an chun radical kan ti om je chu nge radical chen tu na sin power 3 by 2 om si te lo ni ta se cos power 5x ang te lo ni ta se la ma radical lo ni ta sin a kanin sin power hi radical ani chun sin x ka t luk ti ranga cos power kha radical ani chun tu na sin cube x root cos x ang te lo ni ta se la cos zo ki hi root radical ani ta radical ani chun cos x ka t luk ti ro thun radical keng tu piang kha radical luk ti t luk ti ra n kha radical ani chun sin x t m hi radical ani chun cos x equal to t ni mai kha kan hret tur a even keng tu zok zok chu t luk ti tur ani thom na chuan port ve ve ni chuan kan luk tir ve ve the ma se alian zok kan mang tlang ku yang alina chuan radical om chuan radical keng tu kha t kan luk tir ngai ni kha kan hret ngai next problem alu ta question alu en taila integration of sin power 4x cos cube x dxenge t luk tir tur hei even ani ta ni chuan em sin x so power tel lovin put sin x is equal to t power 4 ka tel tur an sin so kha t luk tir ani chuan difference te chuan cos x dx is dt ni don ta cos x dx ta hian cos pathum lai om ta cos cube ania cos x pakhat chawran chok second differentiate khan chu wangin hi cos pakhat la chokin kan siam sin power 4x hemi cos cube hi cos square x into cos x dx kan nei ti kan cos x dx mi nei na ma ti chuan hemi cos square hi heti lampang zong hi chu sin ve kan ni tur ani ta hi chu dt ni nei ta hi t power 4 ani cos square hi problem ani le ta ti chuan integration of sin power 4x cos square chu sin ai ting kan le the cos square hi mi sin a hi ni le do na chu 1 minus sin square x banga cos square chu sin a t kan tuk ti ra khan kan le to ani hemi cos x dx chu dt ni nei ta ti chuan t value kan dalu ta sin power 4 chu t power 4 ti na le ya 1 minus h chu t square ti na chuan cos x dx chu dt ti chuan in t power 4 in multiply la t power 4 minus t power 4 into t square chu t power 6 dt integrate chuan t power 5 by 5 minus t power 6 to 7 by 7 power 1 plus 4 plus 1 by 4 plus 1 t power 6 to t power 6 plus 1 by 6 plus 1 nika it's one value kan dalu tam t kha sin ania t power 5 to sin power 5x by 5 minus t power 7 to sin power 7x by 7 plus 6 answer so ni tani chu radical lo mang chi khati le lo ka I is equal to integration of cos to the power 3 by 5 sin cube x dx venitasela cos power 3 by 5 sin cube x dx ta hian radical chu 3 by 5 venita cos x t tuk ti rangai kan let cos x is t ni chuan cos differentiate chun minus sin x dx is dt ti chuan hi sin x dx is equal to minus dt ni don tan ti chuan cos khat ti kan tuk ti ra he sin x dx ron choka sin cube patang hen sin pakhat kan lak chongai ta cos power 3 by 5x sin cube to sin square x into sin x dx man ek chi khan he sin square cos ai kha ka ngai ta it's one he cos power 3 by 5x sin square so ma kan tiang khan 1 minus cos square x ani me ya so sin x dx it's one t value kan dalu ta hi cos x ka t ni son t power 3 by 5 tin ani me ya 1 minus h to t square into sin x dx so minus dt minus e integration pona la chok ni minus e integration pona it's 1 t power 3 by 5 in multiply la t power 3 by 5 minus t power 3 by 5 into t square t power 3 by 5 into t square multiply it's 1
3 by 5 plus 2 power plus 2. This one, here 5, 3 by 5 plus 2 to 3 plus 10 by 5 10 and it's 2 e power 13 by 5. E power 13 by 5 10 and it's t power 3 by 5 into t squared, so t power 13 by 5. This one I integrate theta. Integrate theta minus t power 3 by 5 to t power 3 by 5 plus 1 by 3 by 5 plus 1 to run time integrate. So x power n plus 1 by n plus 1. This one t power he multiply to 1 3 by 5 plus 3 plus 5 to 8 by 5 by 8 by 5. 5 hit chung lamay som so chuan 5 by 8t. Then this one minus he t power 13 by 5. T power 13 by 5 plus 1 by 13 by 5 plus 1 to 2. 13 by 5 plus 1 to 13 plus 5 to 18 by 5. By 18 by 5 to 2. 5 by 18 t power 18 by 5 plus c nita. This one t value dalu tanga t ka cos x. 5 by 8 cos x minus 5 by 18 cos power 18 by 5x plus c. Radical omchuan radical mika t tuk tir tu thengil mi alang torani. Azawem. Azawem. Yes, sir. Yes, sir. 8 by 5x. This one problem chen khati kan soi zor zor nga solve kum lovin khati dan kan soi ro tanga iron complete ton ma yan tinana number 22 na angsia khan I is equal to integration of cos 2x by cos x. Cos 2x by cos x dx in eta. Cos 2x by cos x and it's one. Cos 2x are here in angle hinam taloni tan 2x and ya tan x and is here. Integration also angle hinam ngi toroni the x and is only point x I see am cos 2x akai simplify put ang I tinani so integrate height also. This one cos 2x in a formula nita. Cos 2x one in formula nature cos 2x so masabara cos square x minus sin square x formula pakatna. Padina chuan cos square he 1 minus sin square convert chuan 1 minus 2 sin square x cos 2x formula dang cos 2x dang le chuan a sin square 1 minus cos square convert chuan 2 cos square x minus 1 anita. It is 1 minus cos 2x formula changemo 1 plus cos 2x changkhanin mi cos 2x value chi la thei tho boka. It's one cos 2x one. Wala may cos ni van hi mang taila 2 cos square x minus 1 at lukang by cos x. You can cos x in 10 can divide the venga. It divides 1 cos in cos square divides 1 2 cos x minus cos in 1 it divides 1 sec x allow ni don tan. Kaka that's all that for so you're complete one 2 cos x minus sec x. Ano tiyan angle in ang loob suwan tila hinang may torani at hindi law torani ito na 25 na siya cos power 9x by sin x raw nita cos power 9x by sin x fraction na ito an noy lang pang differentiate kan sugla matchok them ti kha angel to kan ti kha nita fraction siya masan sin differentiate on cos nita tan cos power 9 ni dai sini mase he t lo tuk tir ta la let sin x denominator ka t tuk tir la differentiate on cos x dx to dt so jungla mai cos x pakhati mamoti na nita ani son cos power 8 lo mga tan cos x pakhati lak so Ison he cos power 8 iting ita kang sin ka t nita cos ka sin ay zukha kang I pina nita and ison cos power 8 to cos square x
power 4 in the same 2 le 4 so 8 ท่านี่ตานี่ cos x dx ที่ส่วนเฮโกสแควร์ฮี sin ไอ้ทักโดนตา1 minus sin square x power 4 ลงนี่โดนตานี่จ้ะ by sin x into cos x dx ที่ส่วนฮี I is equal to ทัน1 minus sin ข้านี่ t ถูกตา1 minus t square sin square นี่ไป t square power 4 by sin x กับ t เนี่ย cos x dx so dt เช่นนี้ตานี่1 minus t square power 4 by t dt ที่นี่ integrate ตาครับที่ expand เลยไงตา a minus b whole thing power 4 expand นะ t นี่มาเท่ๆนี่ divide ตาที่ส่วน integrate ตานี่หาสัดส่วนเราไว้เราช่วยจำลอง integration of sin 4x by sin x เราตาintegration of sin 4x by sin x ให้ 4 ให้ x นี่ตัน 4x angle นั่งแต่ละวันนี้ angle นั่งเราจะเสียเป็นอันเดียวตัวกันติดมั้งตัน 4x นี่ตัน x นี่เสียซึ่งฟังเอง sin 4x ค่ะ sin 2x นี่เต็มเป็นดับพอตั้งsin 2x sin 2x คือ formula sin 2x 2 sin x cos x เราเนี่ยคือ formula sin 2x secant x มั้งso 2 sin x cos x can x 2x กันไหม divided by sin x ที่ส่วน sin 2x อีกที่เท่าไหร่ที่ตานี่อันนี้ช่วยละส่วนเดียวละ sin 2x formula 2 sin x cos x เราเนี่ยค่ะ into cos 2x divided by sin x dx ที่ส่วน sin x เลยมี sin x เป็นกันเสียละฮะที่ส่วนให้มีช่วยละดับไปละ is equal to 2 into integration of 2 cos 2x กันเสียมา3 2 cos 2x cos x ที่ฮิจูให้ตาเห็นเนี่ย power เราเป็น cos a cos b อย่างข้านินโซเทนเราได้cos multiply 2 cos a cos b อย่างนี้2 cos a cos b คือ2 cos a plus b plus cos a minus b นี่ค่ะโอเคมังชนส่งเดียวเท่ากันแต่ละที่มันชนส่งเดียวถ้ามีสิ่งนะคะตกตาเซ